bænum og raðaðin mörgum hjá stjörnunni annað árið í röð. Ólöf Sigríður Kristinsdóttir sem alinn upp á Hlíðarenda skoraði fyrsta markið á 16. mínútu leiksins 0-1. Óla Sigga var síðan aftur á ferðinni þegar hún fiskaði vítaspyrnu á 35. mínútu. Katrín Kásen sem leikið hefur vel í liði Þróttar tók spyrnuna og skoraði. Þróttur í býsna góðum málum 0-2. Þessi magnaði leikmaður var síðan aftur á ferðinni í síðar hálfleik þegar hún setti þriðja markið á 53. mínútu 0-3. Lea Björt Kristjánsdóttir sem kom inn á sem varamaður skoraði fjórða mark Þróttar eftir rúmlega klukkutíma leik með sinni fyrstu snertingu leiknum 0-4. Sílan Múrsson setti síðan fimmta markið þegar að stund af fjórðungu var til leiksloka 0-5 frábær frammistaða Þróttar. Hildigunnur Ír Benediktsdóttir náði að skora sárabota mark fyrir stjörnuna þegar að 5 mínútur voru til leiksloka loka tölur 5-1. Þróttur sem skoraði 5 mörk á Samsung-vellinum annað ári í röð með 6 stig í fjórða sæti deildarinnar. Sjötta sætinu.